nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab tau ib ntus no ces kuv ho tsis tau los mus piav pem hais dab neeg ntawd rau peb tau mloog lawm, thaij ib qho video no tso rau peb tau saib. Hnub no tuaj mus teb na, ua tsaug tag nrho rau nej txhua leej txhua tus nej pab txhawb nqa kuv ces caum kuv thiab os. Hnub no tuaj mus teb ces tuaj tuaj ces sab heev li ces tuaj txog pem lub kaum hav pem no ces nqhis dej dhau lawm thiab sov dhau lawm thiab ces thiaj los ntxuav muag thiab haus dej me ntsis no na. Tus dej no mas yus xyov cas xub no ho mam li tau tuaj pom tus dej no, rov qab los tuaj ntsib tus dej no ho me me aiv lawm. Tau ntev kawg lawm kuv ho tsis tau tuaj taug txoj kev no los tsis tau tuaj teb no lawm, hnub no ho rov qab tuaj mus cog nplej nrog cov laus cog nplej no ces rov qab tuaj mus es ho tuaj mus kho tus dej no. Tus dej no ces peb txhua leej txhua tus cov niam cov txiv lawv txhua leej txhua tus lawv tuaj mus liaj mus teb ces lawv yeej tuaj so los ntawm tus dej no ces lawv muab hu tias tus dej cawm siav na tus dej no. Tus dej no ces peb yeej muab hu tias tus dej cawm siav xwb os. Dej ces txhua leej txhua tus tuaj txog no los yeej haus dej no ces so no ces yeej hais tias dej cawm siav xwb. Tus dej no mas yog ib tug dej cag na, luag tej hais tias dej cag yog dej tham mab xaj tiag tiag. Tus dej no mas haus qab qab tas zog li, ntshiab si los tuaj txog ntua ces ntxuav tes ntxuav taw no ces txias zias xwb na. Ntxuav tej dej no tag nrho mas laj siab tiag. Dej me ntsis muaj tso los tsis nqa lub taub tuaj ntim haus ne. Qab tiag tiag, txias tiag tiag, laj siab tiag tiag. Txias tiag, xav laj dej kiag lawm xwb. Hnub no mus liaj mus teb no ces thaij ib video no rau peb tau saib ces ho los mus sib cog los mus koom kuv los mus caum kuv saib kuv seb ib me pliag no mus txog puag pem teb nce lub roob siab siab mas haj yam kho siab, nce ntau plaws roob thaij rov qab los mus rau sab puag nram no hais no los rov qab mus rau sab puag tom Huab Lab los mus txoov rau sab nram tus dej Nab Khoom es xa mus rau sab Thaib ntawd. Haj yam kho siab na, toj roob hauv pes ib pliag mas haj yam kho siab os. Nej sib cog los mus nrog kuv los mus koom kuv los mus saib kuv caum kuv seb ib me pliag seb mus thaij tej nplej seb cov laus lawv ho cog seb nws ho tuaj li cas lawm. Tej zaum ntshe tuaj txaij vog dawb ntsuab xiab li ntawd. Ib pliag nej los sib cog los caum kuv saib kuv seb ib pliag seb ho yuav mus thaij seb cov nplej zoo cas. Qab tiag tiag li na. Haus tau ib qho tseem ceeb li, nplooj tsis muaj nplooj cov nplooj me ais xwb. Yus mus nruab liaj nruab teb mus haus haus tsuag ces yus sab tes no ces yog lub khob uas ce dej haus nkaus xwb. Tag kis no ces twb tuaj ces tsis tau noj tshais na, tsam no twb yog 8 moo plaws 30 lawm. Tag kis no ho sawv yeej lig zog nag hmo ces ho nyob lig zog thiab ces hais tias tuaj ntxov thaum 4 moo tawm 5 moo ntawd pom kev zuag ntawd tuaj no tab sis mas ho yog nyob kov toob yeej lig zog lawm thiab ces kuj ho tag kis no kuj ho tsim tau lig thiab ces ho tuaj lig zog ces kuj tsis tau noj tshais. Kuj ho maj tuaj teb thiab ces kuj tsis tau noj tshais ces kuj ho tuaj lawm. Ces mus txog puag pem teb ces mam li mus noj tshais pem teb. Tej zaum cov laus lawv yeej tseg thiab rau qhov twb hais lawv me ntsis thiab ces lawv ho tseg zaub tseg mov thiab. Sov sov tuaj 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 sov tas. Ntev mas tuaj no tuaj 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 ntse pob tais tag li. Tub kiag taub hau li no mas txias tiag tiag thiab laj siab tiag tiag li. Ntshe kuv tau muab kuv lub kaus mom no coj los yaug dej ho. Muab yaug dej kom nws txias rau kuv. Kuv tsis qias neeg ntxuav li tab sis mas qias li lub. Tub taub hau no qias neeg ntxuav ntsug kauv ntswg li thiab tab sis mas qias li. txhom dhau thiab ces muab tub no kom nws ho txias rau yus. Neeg nyob rau sab teb chaws Los Tsuas los nyob rau sab teb chaws Nplog lub neej yav qub qab no ces cov tib neeg cov niam cov txiv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no ces ua liaj ua teb ces mus rau tej toj roob hauv pes xwb, yus nim tsis muaj ib qho zoo khwv nyiaj los yog ua lwm yam, yog ua noj ua haus khwv nyiaj tej tau mus yuav tau mov tib noj ntawd ces ua liaj ua teb no xwb. Liaj los muaj ib qho twb tsis xoom tias yus nyob ua liaj thiab, ces ua teb pab thiab ces tuaj mus nce pem tej roob khau siab khuav xwb. Sov tiag tiag. Hnub no los ntuj dub dub zoo ntshoo kawg thiab, tag kis no ntuj ho los ib yam koj nag loj raws thiab ces kuj ho tsis hnov kaj ntug nyob rau qhov ntuj los nag lawm thiab, rau qhov ntuj nag mas zoo pw heev kawg li. Tuaj li no mas hnov tej me qaib me noog quaj zaws mas kho siab tiag, yog tseem mus txog rau sab teb chaws toj siab los teb chaws npab nauj pem toj roob hauv pes pem mas ntshe kab kub niam kab nqos vias kab sib sev no quaj ntshe haj yam kho siab los. Es los peb los mus sib cog los mus caum saib kuv seb pliag seb kuv ho yuav thaij seb yuav kho siab npaum li cas nawb, thiab lub xyoo no seb cov nplej seb nws ho tuaj siab loj li cas lawm ho txaij li cas nawb. Tuaj txog rau pem roob no, thiab toj roob hauv pem no mas kho siab, tib neeg ua teb liab ploog pem tim tej, kho siab tiag tiag. Hnub no lub ntuj los dub dub thiab lub ntuj yuav los nag thiab ces lub sij hawm no lub ntuj los nag thiab ces ntuj mas dub nciab nciab xwb nawb. Pas tas kuv tuaj pem nram no tuaj, tus no tuaj ces los thaij ib qho toj roob hauv pes no rau peb saib kho siab tiag tiag na, tshav los tshav kub thiab. Tam sim no ces ho tshav kub me ntsis thiab ces tab sis lub ntuj los yeej tseem dub tas zog li thiab na. Peb los sib cog los mus saib kho siab tiag tiag, lub neej ua teb nyob rau toj roob hauv pes no ces kho siab tiag tiag na. Ces niam txiv kwv tij neej tsa lawv ua teb rau pem tim no mas liab ploog xwb, tib daim yuav tuaj txaij zeeg lawm. Ces kuv ces ib pliag ces kuv los mus nce no na, txoj kev mas mus no rau pem tom ub, puag tim ub los mus rau, ib chim ces kuv los mus nce rau puag tim lub roob tim no, puag tim muaj ib qho tej liaj liaj pem tim no, puag tim txoj kev tim no na. Nce roob siab pem ntau plaws puag saum ub ces ntxeev rau sab nraud ces yog teb lawm. Ib pliag kuv nce txog pem tim ces kuv mam thaij rov qab no thiab rau sab pem tom ntug dej Nab Khoom tod tso rau peb tau saib mas kho siab heev. Nyob roob thaij mas pom tus dej Nab Khoom ntawd, dej ntshe hnub no dej loj ntshe dej ntshe daj rhuv thiab xwb. Ib chim kuv mam li mus txog pem tim kuv mam li mus thaij rau peb tau saib os. Thov nej pab los mus sib cog los mus caum kuv txhawb nqa kuv thiab nawb, es kuv ua nej tsaug ntau ntau thiab os. Ntuj los dub nciab nciab tas li thiab kuj ntshai tsam lub ntuj los nag thiab. Ces peb los mus sib cog los mus ib pliag seb ho yuav thaij tau lom zem thiab zoo saib cas nawb, seb nplej ho yuav loj li cas lawm. Tuaj txog ntau plaws rau pem sab tom no lawm ces txoj kev kuv yuav mus ces mus qhov no los rau tim ub pom roob mam tim no los txog qhov no, tseem muaj ob tug neeg, tseem muaj ob tug, ob peb tug neeg tseem los txog pem tim no, pom ib tsob tseeb deb zog lawm, pom ib tsob tseeb. Los txog ntawm qhov no mas thiaj li thaij tau pom zoo tiag tiag. Ib pliag kuv mus nce pem tim no, pem tim txoj kev pem tim no, txoj kev tim no nrov ntxeev los sab pem nraud ces nqes rau puag nram li txog kwj ha no ub ces kuj ho txog lawm thiab. Los txog tom ntej ces kuv ho pom lawv luaj ib qho no, xyoo no lawv luaj qhov no ces lawv ho muab cog nplej, lawv tseem cog nplej no na, lawv tib pab niam txiv tub, lawv tseem cog nplej rau ntawm no. Cov nplej tau kho siab khuav xwb. Ib leeg nkauj ho peb tug me nyuam thiab nrog rau ib tug laus rau. Toj roob hauv pes no mas kho siab khuav xwb. Tej no lawv muab hlawv kub hnyiab du lug li thiab tej tim no. Tib no mas nkaus tiag tiag li, av li av nkaus xwb. Xav tau pliab tsuj nkaus mas av li av nkaus xwb. Thaij tau me ntsis lawm lawm, lub txim pub na. Los mus tsev. Cov nplej tas los? Tsis tau cog, tseem tua tshuaj tas ha. Tseem nrog xwb. Mus teb ntev lawm. Tau zoo rau tuaj mus nrog cov laus cog nplej tsam cov laus tsis pub mov noj na. Nyob tom teb ntoo lawm. Ntawd pab ob peb hnub mam los. Kev kuj tsis nkos zoo li tej no thiab xwb. Pem tej teb no los puav leej muaj noog yaam tib si, thaj no ces yog ib tug txiv ntxawm nws thaj, nws twb tu luaj lawm, twb tu luaj lawm. Cov ntoo los kuj loj tsis tshua zoo thiab, nws kuj tu ncaj tu ncua thiab me ntsis tuag thiab. Ntshe ob peb hnub saum no ces kuv nrhiav yuav li ob peb tsob los mus ntxiv rau kuv cov thiab, kuv cov los kuj tuag kawg, twb ntxiv tas ib phaum lawm los tseem tshuav phaum no thiab ces mus ntxiv phaum no rau ces ntoo twb loj twb txij yus li ntawd lawm thiab ces twb loj li ob tsob ntawm no lawm thiab ces ntshe cog nplej tsuag li ob peb hnub los txog ces yuav los mus ntxiv ntoo thiab. Khwv kawg nkaus li na. Txog no nce ob txoj kev no lawm ces kuv ho mus txog rau pem ntawm no lawm. Tuaj tuaj txog ntawm no ces kuv ho nce pem qaum kev no los mus thaij ib qho rau peb saib nawb. Los nce rau saum no los sib cog saib nawb, nyuam qhuav khawb kev kiag tshiab tshiab no ntag. Cov niam cov txiv kwv tij neej tsa lawv cog nplej, nplej tuaj txaij zees li no lawm ntag. Daim teb lawv khawb qhov ntoo yas thiab, rau qhov tias lawv khawb pom khawb qhov ne, khawb qhov li no rau pem tom no lawm. Cas khawb qhov no yas nplej twb tsis tau tuaj tshwm lawv tsis muab khawb no. Tej no twb khawb tawm raug nplej no tas thiab ne, nplej tseem tsis tau tuaj tshwm tas cas lawv tsis khawb no lawm. Nplej twb tuaj txaij zees ntsuab xiab txaij vog thoob teb no lawm. Cas kho siab tiag tiag li, ib sij huam xwb nplej siv ntsuab no ho ib sij huam xwb tsis ntev xwb nplej siv txij, nplej siv dauv tiv qaib lawm ho siv txij caug twb siv siav lawm thiab. Ntshe peb cov los yog kuv txiv, kuv txiv lawv cov ntshe twb li no los twb siab tshaj no lawm. Li cas los ib pliag peb mam sib cog los mus saib seb cov laus los yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov seb li cas. Tuaj tuaj twb txog lawm ntag lauj, twb txog lub roob siab tau kuv thaij lawm ntag. Peb los sib cog los mus na, sib cog los mus koom kuv saib kuv na. Nce nto kiag lawm na. Tuaj ntev tiag tiag li tau, tam sim no twb 10 moos los kuv tuaj thaum 6 moos ntawd, twb yog tau 4 xuab moos no lawm. Ntev mas rov qab tuaj no ces sab sab ces tuaj qeeb heev, cov kwv tij neej tsa niam txiv lawv tab tom tuaj tua cov nplej los sab puag tim no, tua tua tshuaj tim no. Ib tug es tub taub tua tshuaj puag tid. Kho siab tiag tiag. Cov tsev puag ta kuv nyob puag tim kuv thaij pom cov tsev dawb paug tim no ces nyob rau hauv qab no lawm. Toj roob hauv pes kho siab os, cov niam cov txiv lawv txhua leej txhua leej txhua tus ua teb dej ploog puag tim tej ceev hnub no kuv thaij tsis pom tseeb li. Tsev cas nej ua lub siab ntuj ntev los mus caum kuv, saib kuv kom kawg zaj video no thiab os. Lub roob loj puag tim no ces lawv hu tias roob Nyob rov tom no toob no nyaus tas no npua tas yom, lawv hu tias, xyov lawv hu cas tab sis kuv kuj tsis nco qab zoo thiab, raws qhov kuv nco qab, yus nco qab qhov phem xwb. Lawv hu tias lub roob no hu tias roob Nyuam Tsaub los xyov roob cas no. Raws kuv hnov lawv tham tias roob me nyuam tsaub no xwb. Ces xyov lub npe tiag tiag xyov hu cas thiab kuj tsis nco qab lawm thiab. Kho siab tiag tiag, toj roob hauv pes, no tej neeg puag tom no, pom ib lub nyuam pob roob siab siab puag tom no ces lub pob tsuas Phav Xeem na os. Lawv peb los mus sib cog los mus saib seb. Ntawm no muaj ib tsob vaj khaum nyob no thiab loj kawg li tab sis mas nws ho kuj mag hlawv hlawv kuj ho tuag ib tsob lawm, tshuav ib tsob sis ib tsob tab tom twb yuav tuag thiab. Tuaj tau 4 xuab moos no tshaib plab kawg nkaus lawm, nqhis dej no nqhis dej thiab. Dej kuj muaj ntau thiab tab sis mas nrog nrog ho tsis haus ces nqhis dej kawg nkaus li thiab. Ces kuj tshaib plab kawg ib ce lawm tseem hnav lawm xwb, yuav maj nram nroog pais rau puag nram teb seb seb yuav mus haus dej thiab yuav mus noj su rau. Tsam no ces los ntxeev plaws rau sab nraum teb no lawm tiag lauj, kho siab khuav xwb. Nws tas li kuv hais, ntxeev plaws rau sab nraum no mas haj yam kho siab, kho siab tiag tiag. Sab nraum no muaj toj roob hauv pes thiab. Raws li qhov liaj thiab lub tsev dawb nyob puag nram no ces yog ib tug zos nplog, yog ib tug nplog tuaj ua liaj nyob puag nram no. No tus dej Nab Khoom, tus dej ces daj rhuv no xwb, dej loj ntuj nag, dej nro dej daj rhuv puag nram no xwb. Deb heev li thiaj thaij yees no rau peb tau saib os. Vam tias cov niam cov txiv los cov niam txiv ntxawm nyob rau sab ntuj tim ub, nyob teb chaws Amelikas tej zaum nej pom tej zaum nej yuav nco txog lub neej yav ntuj puag thaum ub uas nej nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Ces mus thauj dej haus tom no rau nqhis dej dhau lawm, tsam mus tsis txog ntawm tsev teb thiab. Los txog ntawm lawv tsev teb no lawm. Kho siab luaj, cas tav ntuj no koj mam tuaj teb txog no na? Nyob zoo heev. Tuaj ntev, koj teb qhov twg xyoo no na? Ua ntawd los nyob zoo. Tuaj saib cov laus lawv cog nplej, tuaj nrog lawv cog nplej ha. Cov no lawv cog tau cas, tau tsib rau lub hli no tsis tau tuaj tshwm teb lawm. Txij kiag thaum ntaus nplej tag tas no ces mus tsev tas no li. Haus dej tag lawm ces yuav los rau puag nram teb. Tuaj txog teb no txawv tas li lawm. Tau tsib rau lub hli no mas tuaj tshwm no mas ntuj, tuaj sab tiag tiag li, mob ceg tas li os, tuaj tsis tau li os, nqhis dej no nqhis dej npaum ho. Sab los sab thiab mob ceg luaj thiab tshaib plab tshaib plab thiab mas tuaj tshee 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 mas twb xav tias ntshe tuaj tsis tau li, xyov tuaj puas txog teb no. Kho siab tiag tiag na. Xyoo no lawv ho txhab luaj me ntsis ntxiv ces muaj ua ntau zog lawm. Tij rau zaj ntawm no mus rau zaj puag hauv no ces tsis pom neeg, tib cov kwv tij cov niam hlob txiv ntxawm lawv, cov Hmoob Xyooj lawv xwb, cov neeg tsa lawv txhua leej txhua tus. Nyob puag nram no ces peb los sib cog los saib nawb. Xyoo tas los no ces peb ua zaj no, peb ua txij teb ntawm tus ciam no rau puag tom kwj ha, kwj ha ploj tom no los rau puag nram ob peb tsob tsawb nyob ntawm no thiab los mus rau zaj no los rau nram no ces mus rau ntawm tus ciam teb no mus rau puag nram no lawm ces xyoo no peb ho tsis ua qhov, kuv ho tsis nrog cov laus ua thiab ces xyoo no kuv ho tias yuav mus khwv tau lub tswv yim li tias mus hlais ntoo seb puas tau nyiaj siv thiab. Li ntawd seb puas tau nyiaj mam li los yuav me ntsis thiab kom cov laus ua tsawg thiaj pab tau thiab no ces, tsam yus hlais ntoo yus tsis khoom tuaj pab cov laus thiab no ces cov laus kuj ua tsis tas lawm ces muab tso cov pem no rau ib co kwv tij cov Hmoob Tsab lawv ua lawm thiab, cov dab laug lawv cov Hmoob Tsab ua lawm. Ces ho ua rau zaj kuv txiv los ho ua zaj rau puag hauv qab no. Ces kuv mus txog no seb cas kuv mam thaij txuas ntxiv rau peb saib os. Los txog no nram qhov ciam teb yog kuv txiv nkawd ua lauj, yog qhov peb ua no lauj, txij kiag qhov ntawm no, no qhov do do no ntag na. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd peb tsev neeg no yeej ib txwm nyiam ua teb ua dob dua xwb, kuv txiv thiab kuv niam nkawd kuj nquag kawg nkaus, nkawd tsis nyiam teb fab li. Ces hais los ces qhov txaij txaij no ces ntshe, qhov txaij txaij no ces yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd li na. Xyoo no tsis tuaj nrog nkawd ua ces hais tias nkawd li lawm xwb, rau qhov yus tsis muaj xuaj lawm ne, ces yog nkawd li lawm xwb. Nplej txaij vog ntsuab xiab no tiag lauj, nplej loj tiag tiag thiab tuaj zoo kawg nkaus li thiab. Tuaj zoo tiag tiag na. Nplej tuaj txaij zeeg xwb. Kev ua liaj ua teb ces yuav poob nyiaj poob txiaj siv ntau tsav ntau yam, yuav siv nyiaj los mus yuav tshuaj tuaj nroj li ub no, nroj tsis tuag rov qab poob dua, yuav tua ob lwm yuav zaub noj li ub no ces kuj xiam ntau ntau kawg, tab sis ua li cas los yog peb Hmoob txoj kev ua liaj ua teb ces yeej kawg yuav tau poob lawm, tau khwv ces yeej kawg yuav tau poob. Ces tshuav zaj no rau kuv txiv nkawd ub twb cog lawm thiab, zaj no rau tom kuj cog lawm tab sis xyoo no hais tias muaj muaj nas kawg li thiab no ces kuv txiv nkawd kuj ho fiv lub niag yeem, ntxaij no ces fiv lub niag yeem kom tej tim tswv xeeb dab xeeb teb xeeb chaw los yog tus dab vaj dab tsev nrog pab nrog pov kom tej nas tej noog txhob los noj noj tej yog nplej no thiaj tau qoob tau loo thiab thiaj li ho tau hu los los noj thiab. Ces peb Hmoob ces txoj kev cai ces ua liaj ua teb ces yeej tau fiv yeem li no lawm. Los rau daim teb sab puag tim no ces kuj yog ib tug txiv ntxawm nkawd li lawm thiab ces kuv txiv nkawd daim los peb daim kuj daim no ces daim no ces daim nyob puag nram lub tsev puag nram no ces kuj yog tus tij laug, tus tij laug hlob kuv ntawd. Ces rau sab puag tid ces yog ib co yawg lawm, yog tib co kwv tij Hmoob Xyooj xwb na, saum no na. Tib co kwv tij Hmoob Xyooj tuaj ua ke no xwb, muaj dab tsi thiaj sib pab tau. Los txog nram no, daim no kuj daim ob na. Ob, nplej pib thwj kaus tuaj lawm, pom kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob rau nram no, lawv plaub leeg xwb. Cas ho tsis pom ib tug lam twg lawm. Twb tias ib tug mas nrog peb nyob, ho ib tug mas yog tus nws tuaj tshiab na, tuaj nrog kuv txiv niam nkawd cog nplej, cas hnub tsis pom li. Nkawd cog nplej puag nram no. Zaj no tuaj tshuaj tsis tuag li. Los ib co los saib nawb. Tuaj txog txog no ces, kuv txiv twb cog nplej ntau ib kab no lawm, nplej tseem pawg lug no. Nplej ntau ntau tiag tiag no, kuv txiv lawv kuj ua tsawg zog xyoo tas los peb ua no. Lawv kuj tsib leeg, tus no tsho liab no kuj yog ib tug lam thiab, tus tij laug tus tub, ces ho nrog peb nyob, ces nrog kuv txiv peb nyob ces tus no ces ho nrog peb nyob ces puag thaum me me ces peb tus tub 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 thiab nrog nyob ces muab pab pab noj ua haus ces kuj txawj ua noj ua haus lawm ces tam sim no kuj loj lawm. Ces npaj tsuas yog qhov yuav nrhiav nyab lawm xwb, nrhiav qhov kev poob nyiaj rau ob tug laus lawm xwb thiab rau peb txhua leej txhua tus. Tus kwv thiab tus lam ntawm no, tus lam ntawm no yog tus hlob, tus hlob yog tus tub hlob tshaj plaws ntawm tus no, tus no tsho liab ntawm no. Txog ntua no, nej ua heev luaj, tsam pliag kuv tsis tau tuaj cog. Nqhis dej dhau los haus dej rau. Tiag.